Hai le, leitung bup a om Zomi khempeuhte tungah i Topa Jesu kiang pan hong pai nopna, damna thupha note tungah hong tung ta hen ci-in a masa in ah pulak nuam masa ing. In ah tuni in ah April kha ni 4 ni in ah mimal kim tungah Topa kammal tomno khat sim in ah thalak khopna tu-in sang in ah nei leng ci-in gen nuam ing. Kawlgam, Asia gam a dingin a nitak hong hi ding a, America le Europe a dingin tuni in ah zingsang ahih manin tu-in sang in ah i biakinn tekah thungetna a tamzaw in a kinei Topa maipha zonna hun ahih manin tuate tawh kisai in ah Pasian kammal sim in ah themkhat tha la khawm ni in ah, i thulu dingin ah tomno in ah thulu dingin ah ama liamna hangin damna i ngah hi cih. Topa liamna hangin, Topa i liamna hangin damna a ngah i hihna. Isaiah lian 53 a neu 5-na sim ni. Ahi hangin eite khelhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna hangin nopna i ngah a, ama liamna hangin damna i ngah hi. Topa liamna hangin damna a ngahte hi hang. Tuni in ah Topan i taksa a damsak nop manin ama taksa kiliamsak hi. Tuni a nang taksa a dam nadingin Jesu pumpi mahmah kisatnim in, kiliamsak in, tua hangin tuni in ah i taksa mahmah a dam na hi mawk hi. Ute naute, tuni in ah upna tawh a thakin tuni in ah Topa maipha khatvei zong khawm leng cih tua lunggulh ing. Hih takah Isaiah Lai Siangtho lian 53-na ah Topa thuak nading kamsangpan a genkholhna hi-in, ama liamna hangin damna i ngah hi. Topa Jesu sihna, a sisan pen i mawhna a mai nading hi a, a sa a bak a bak a, a kisatna, a kikaihkhiatna, a taksa i thuakna pen i natna a dam nading hi. Kha damna, taksa damna bukim Topan hong pia nuam na hi mawk hi. Tuni in ah na kha bek vantung gam hong tun ding sa kei in, na taksa mahmah zong damsak nuam Topa hi. Kha bek hong lunghimawh loin taksa ngiat mahmah hong lunghimawh Topa hi. Jesu in mi a damsak ciangin a bukim in a damsak hi. Jesu in mi khat thupha piak ding teh a nuntakna a vekin a kha tawh, a taksa tawh a bukim in a lunghimawh hi. Tuni in ah nang Topan hong lunghimawh ciangin na kha zong lunghimawh in ah, na taksa zong lunghimawh hi. Tu laitak lianga zawngkhal mahmah ing na cih laitakin Topa hong hehpihna a lian mahmah laitak hi ci-in ah hong gen nuam ing. Haksatna a thuak semsem lecin Topa hehpihna kicing semsem ding hi. Guallelhna thuak semsem lecin Pasian vangliatna na mu semsem ding hi. Nang tunga Pasian hehpihna pen a kicing pikpek dingin Topa in ah hong piak hi. Tua hangin Paulu in ah a genna sungah Pasian kammal ah, ka hehpihna note ading kicing hi, cih Topa kammal a pulakna om bangin, tuni-in Pasian hehpihna nang ading kicing hi. Pasian hehpihna kei ading kicing hi. Roma lian 9 a neu 15-na ah, bang hang hiam cih leh Pasian in Mosi kiangah, ka hehpih nopte ka hehpih ding a, ka khasiat nopte ka khasia ding hi, a ci hi. Topan a hehpih nopte hehpih hi. Topan lam a lah nopte lamlak mawk hi. Ute naute, Paikhiatna lian 33, hih takah a thangah huai mahmah khat sim dih ni. Paikhiatna a lian 33, a neu 19na sim ni. Amah in keima hoihna khempeuh na mai-ah ka paisak ding a, na mai-ah keima min Topa cihna ka pulak ding hi. Ka dik nop mite tungah ka dik ding a, ka hehpih nop mite ka hehpih ding hi. Topan tuni-in hong dik nop leh hong dik thei hi. Hong hehpih nop leh hong hehpih thei hi. Na mai-ah keima hoihna ka paisak ding hi, Topan ci hi. Tuni April kha ni 4 ni-in ah Topa hoihna na mai-ah a thakin pai ding hi. Tuni April kha ni 4 ni-in Topa hehpihna na mai-ah a thakin pai ding hi. Nang thu tawh, nang tha tawh na phul zawh loh ding. Nang i hatna tawh na phul zawh loh ding. Topan hong phulsak ding hi. Topan lam hong honsak ding hi. Topan na maban hong nawtsak ding hi. Mosi Egypt pan Khanaan gam hong pai ding ciangin lampi ah gilkialna thuak uh hi, dangtakna thuak uh hi, lungkhamna thuak uh hi, gimna, natna, satna tampi tak thuak uh hi. Ahi zongin Mosi a lungkham mahmah ciang, Topa, bangcih peuhmah ding, ko mainawt zo kei nung, koi cih ding ka hiam? Ci-in ah a lungkham mahmah hi. Topa aw, kei tha in bangmah sem zo nawn kei ning. Egypt pan la hong paikhiatpih khin ta cin, lamkal ah a simang ding, a lungkham ding, a beidong ding, a cina ding, a lunggim ding a ko a om kei uh hiam? Topa aw, hong hehpih in, a cih ciang Topan bang gen mawk hiam cih leh, Paikhiatna lian 33, a neu 19na ah, Mosi aw, keima hoihna na mai-ah ka paisak ding hi. Keima hoihna na mai-ah ka paisak ding hi, ci hi. Nang hoihna in kalkhat zong tun lo ding hi. Na siamna, na pilna, na theihna, na hatna in kalkhat zong tun lo ding hi. Topa hoihna i mai-ah pai hi. Mihingte hoihna, mihingte siamna, mihingte hatna, mihingte vangliatna in bangmah mah sem zo lo hi. Topa hoihna in i mai-ah pai hi. Tuni-in ah Pasian hoihna na mai-ah pai khin ta hi. Pasian hoihna na mai-ah pai khin ta hi. Na mai-ah Topa in a hoihna tawh kong hong khin ta hi. Naaman galkap mangpi hi-in a za lian mahmah hi. Vangliatna nei hi, hatna nei hi, gualzawhna nei hi. Ahi zongin Naaman pen phak in ah amah le amah nungta zo loin om mawk hi. Ute naute, amah le amah bangmah vai kihawm thei nawn lo hi. Hat mah ei, gualzo mah ei, vanglian mah ei, hi taleh phak ahih manin a mailam bing hi. A mailam lamet bei hi. Natna thuak hi. A tunga phak natna a omsa Naaman nangawn Topan a dam nadingin vaihawm teitei zo lai ahih leh, bang hangin tu laitakin na pul natna i cih, hihte in lauhuai taleh Topan hihte tungah a lamdangin damna hong pia thei lo ding hiam? A tunga pul phak natna, a kilipkhap, a kimulkim natna a vei galkap mang Naaman nangawn Topan damsak hi zen mawk hi. Topan a damsak nadingin bangci zen hiam cih leh, Israel numeino nu zangin ah kamsangpa Elisha omna Dothan ah paisakin, Dothan a tun ciangin galkap mang Naaman kiangah Pasian mipa Elisha in bang gen hiam cih leh, Jordan gunah sagih vei va kidiah lecin na dam ding hi, ci mawk hi. Topan tuni-in ama tate ama thumang ding hong deih hi. A maipha zong ding hong deih hi. Tuni-in Naaman tunga phak natna pen Jordan gunah sagih vei a kidiah ciang a dam silsil bangin, tuni-in a tunga haksatna, Topa sungah kidiahna na nei in, na lungkhamna tampi tak om ding, na gentheihna om ding, na cihmawhna om ding, na maban binna om ding, Topa sungah tua haksatna teng mah tawh na kidiah in, Topa kammal sungah na kidiah in, thungetna sungah na kidiah in, piakkhiatna sungah na kidiah in, Topa sungah kidiah lecin Na tungah phakna tuamtuamte hong dam ding hi. Lungkhamna a phakna, haksatna tawh phakna, cihmawhna tawh phakna, natna tawh phakna, lametbeina tawh phakna, aw, bang bang phakna tuamtuam nei na hi hiam? Na tungah phakna tuamtuamte tawh, tua a phaknatnate a dam ngak loin, tua haksatna teng mah tawh Topa sungah a thakin khatvei na kidiah in. Tua haksatna teng mah tawh Topa maipha khatvei na zong dih in. Tua haksatna teng mah tawh Topa sungah khatvei Pasian maipha na zong dih in. Na dam ding hi. Na dam sinsen ding hi. Haksatna hong ven ciang ci kei in. Haksatna a beite ci kei in. Ka lung a dam ciang ci se kei in. Ka maitai ciang ci tuan kei in. Na haksatna teng mah tawh Topa sungah na kidiah in. Naaman in a phakna a dam ciang Jordan gun kidiah ding ci loin, a phakna pi mah tawh Jordan gun ah hong kidiah ciangin dam hi. Tuni na lungkham laitak, na cihmawh laitak, na lametbei laitak, na tuahsiat laitak, na cinat laitak, na zawngkhal laitak, na daupai loh laitakin, na lametbei laitakin, tua teng pah pua nitnetsa in, Naaman phak kawmsa a Jordan gun a kidiah bangin, na tunga tua teng khempeuh tawh Topa sungah kidiah inla, Topa maipha na zong in, thu na ngen in, la na sa in, Pasian kammal na sim in, na neihsate Topa ading na piakhia in, na zangkhia in, Topa in hong damsak ding hi. A dam sinsensa in Topa in nang koih ngiat ding hi. Pasian vangliatna Topa in nang tung hong tungsak ngiat ding hi ta hi. Tua ahih manin ute naute, hih lai-ah Kumpite nihna a lian 5 a neu 14-na ah bang gen mawk hiam cih leh, tua ahih ciangin Pasian mipa kamgen bangin amah paisukin Jordan gun sungah sagih vei kidiah hi. Tua ciangin a ci le sa, naupangno ci le sa bangin a ngei bang kikin amah a siang hi. A ngei bang kikin a siang hi. Topa nang hong dam siangsak sitset nuam hi mawk hi. Tuni liana na phakna tuamtuamte na kaikhawm in. Phak na hih manin na thangdah hi. Phak na hih manin na khasia hi. Phak na hih manin na lunggim hi. Phak na hih manin na cimawh hi. Tua teng mah tawh i Topa mai-ah na kidiah in. Topa sungah na haksatna teng mah tawh na kidiah in. Na cihmawhna teng mah tawh na kidiah in. Na lungkhamna teng mah tawh na kidiah in. Topa sungah kidiah photphot in. Tua hi leh na dam ding hi. Na dam sitset ding hi. Na dam sitset ding a, Pasian vangliatna hong kilang ding ahih manin, mimal kim tungah i Topa in thupha hong pia hen la, tuni in ah leitung bup ah Naaman pumpi tungah phaknatna a om bangin, leitung bup ah tu laitakin pulnatna om ci-in mi khempeuh in a theih ahi hi. Tua pulnatna pen nang tungah hong tun loh nadingin Topa sung na kidiah in. Topa sung na kidiah in. Na lungkham laitak ahih leh na kidiah in. Na lungdam laitak ahih leh na kidiah in. Na haksat laitak ahih leh na kidiah in. Na nopsak laitak ahih leh na kidiah in. Aw, Topa kiang pan na gamla om kei in. Pasian huzapna huang sungah na om dih in. Biakinn na tun theih kei leh zong na lungsim Topa tawh kiang na tungsak in. Na neihsate na tungsak in. Na thahatnate na tungsak in. Pasian maipha na zong in. Phaknatna pana Naaman a damsak pan nang hong damsak ding hi. Topa na vangliatna tawh hong tuam tawntung ta hen. Thungetna khat nei ni. Itna tawh kidim Topa Pasian, nangma liamma hangin kote damna i lam Jesu min tawh ka la ngiat uh hi. Ka maban ding uh khat veivei ka lungkham laitak un, keima hoihna na mai ka paisak ding hi, cih na hih manin, kote mai nangma hoihna hong paisak ding na hih man ka nuam uh hi. Tuni-in ah na kammal a zakhate le a zalai dingte tungah cina mite hong damsak ta in. Khana mite hong damsak ta in. Lametbei mite lametna thak guan ta in. Tuni April kha ni 4 ni-in ah na vangliatna, Naaman a phakna pipi mah tawh Jordan gun ah a kidiah bangin, lungkham pipi, cimawh pipi, haksa pipi le genthei pipi in ka vangik teng mah uh tawh nangmah itna sungah a kidiah zo dingin mimal kim tungah thupha hong pia ta in. Damna hong ngahsak ta in. Jesu nangma min suangin na thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topan thupha hong pia inla, a hoihna tawh Topan hong tuam kim ciat ta hen aw. Topa thupha ci ni, lungdam ei maw.